The Juba Airways plane upside down next to the runway, having apparently flipped over on landing. No deaths were reported, and according to the BBC citing local officials, all those on board, more than 30 passengers, were rescued. Firefighters have been working to extinguish. War diyaaradan dadka ku jira demidha. War diyaaradan biyaha ku shubanaya dadka ku jiro. Okay.